Naminsan manan nga nangiswat dagiti kamang iti Philippine Coast Guard iti lokalidad iti training. May basar iti report nakalap man ni po diti Coast Guard District Northwestern Luzon iti panangiuswat da iti nasao nga serye ti training kadagiti PCG personnel ket kang runaan iti daytoy iti water search and rescue wenno WASAR ken rubber boat operations and maintenance wenno RBOM. Ti nasao nga event ket inisyaran ken inimatangan ni Coast Guard Commodore Inocencio Rosario Jr., District Commander ti Coast Guard District Northwestern Luzon. May basar iti report, 34 personnel iti na-convene ken nag-undergo iti WASAR RBOM training. Ganda tinasao nga training ket tapno mapapigsapay iti kapabilidad wenno skills iti panag-rescue kadagiti malmalmes, panag-administer iti first aid, no adda iti mapasamak nga panakadungir wenno panakadundunor, panag-undergo iti cardio pulmonary resuscitation wenno CPR ken kasamatan iti artificial respiration no kasapulan. Bombo MJ Ortiza reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent number 1 iti La Union, Basta Radio. Bombo!